Чэппиэр чэбдик киэһэтэ, улаата саха телевидениетыгар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Үтүө киэһэннэн. Онтон ГУТУО диэн өйдөбүлү сэбиэскэй кэмнэргэ улааппыт, онно оскуолаҕа үөрэммит, үлэлээбит дьон-сэргэ барыта билэр. Онтон сэбиэскэй былаас үрэллээтин кытта бу өйдөбүл эмиэ сүтэн, симэлийэн барбыта. 2015 сыллаахтан спорт уонна физкультура сокуонугар уларыйыы киирэн, хат сөргүтүллүбүтэ. ГУТУО аныгы кэмҥэ туох суолталааҕый? Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Студияҕа спорт уонна физкультура эйгэтигэр үлэлиир дьоннору, оскуола үөрэнээччилэрин итиэннэ бу идэҕэ уһуйуллар, такайыллар устудьуоннары ыҥырдыбыт. Барыгытын дьэ сэргэх кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Ол иннинэ көрөөччүлэргэ санатабыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. 412 897 телефонунан биитэр 8914 273 07 46 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Биһиги үгэс курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онтон билигин биһиги устар бөлөхпүт дьон-сэргэ санаатын истибитэ, ону көрөн аһарыаҕын. ГТО норматива диэн истибитим. ГТО да, аһылык да. Готов труду и обороне. А, о, истибэт, а? Истэн, а? Да, да, студент. Туттаран. Ту? ГТО норматив. Вы слышали про нормативы ГТО? Нет, не слышали. В школе нам про это не говорили. Слышали, это мы раньше сдавали. Советское время, Да, да, советское было очень время, популярно. да. Слышал. Конечно, слышал. И как это? Ну, для меня это как-то неприемлемо. Не особо со спортом связан. Оскуолаҕа ону ирдиир буоллахтарына более ответственно аннык тохтотулар. Биһаҕына физкультураҕа наһаа чиэлэртэ дииллэртэ даже холобур хорошистар биир үстэнэн халаннар ытааччы. Вот когда я учился, у нас это была чистая формальность. Ну, радовались, конечно, там подвигаться и так далее. А чтобы подойти к этому с какой-то научной основой, научить там... Да, системный подход, это важен, конечно. То мы раньше к этому очень готовились, стремились, чтобы все было нормально сдать. И да, отлично, чтобы медаль получить. Там же было три медали же. Три же было, да? Первая ступень, вторая и третья. И чтобы первая получить, золотую обязательно. ГТО норматива киирбитин туох диэҥҥин? Учууталбытынан төрөппүппүтүнэн биһириибин тоҕо диэтэххэ аныгы наһаа компьютерга дьиэҕэ убанан хаалла, ол иһин эт сайдыына эт хаан өттүнэн сайдыы наада дии саныыбын. Отутон спорт кэллэ дьоҥҥо бу. Ми спортсмен бу тахпа. Хас биирдии киһи туттарыахтаах, оскуола үөрэнээччи туттарыахтаах. Туттардылар, готовый ба. Конечно, надо. Это физический подготовка ничего булуохтаах бу. Бэҕэр лично, ону муну кыанаргар. Вот. Особенно эдэр оҕолорго. Ну, оскуола ГТО надо. Киһи хайдыахтаах буолар. Блин, хотя бы ник норматив баар диэн. Тут үчүгэй. Это нормально, барыахтаахтар бу ГТО норматив диэн Былырыын барыппыт биһэми. Каждый должен быть готов к этому. Постепенно вливается, но это нужно культивировать с детства. И в школах должны быть соответствующие педагоги, которые заинтересуют, которые помогут детям полюбить спорт. Ну, если не сильно такие, что заоблачные, конечно, постараемся сдать. А туттаран бу? Ажа. Диһаныгын. О, аға бір таған тыңы туттаракын. Оччону бэлэмнэнии наада. А, да. Кем туттара кем биле. Туттаран көрүөххэ Если, конечно, сөйләҕэ били ону хадыр стимулируйдур буоллахтарына туттара Дьон санаатын иһиттибит, оттон хомойуох иһин биһиги устар бөлөхпүт бэлиэтээтэ бу ордук үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ ГТО диэн тугун билбэппит диэтилэр. Ол гынан баран оттон аҕыйах киһи итиитинэн барытын сабабаттаан билбэттэр эбит, куһаҕан эбит, мөлтөх эбит диир сүөргү сыыһа буолуо. Бүгүн дьэ студия кэлэн олорор дьонтон ким ГТО нуорматын туттарбытай күн бүгүн? Илиибитин уунан көрдөрүөхтэҥэр. Бу студеннар уонна икки оскуола үөрэнээччитэ көрөргө курдук ГТО нуорматын туттарбыттар. Онтон дьэ үлэлии сылдьар дьон эмиэ мин санаабар туттарыахтааххыт буолуо дии саныыбын. Ол эһиэхэ ирдэбил быһыытынан киириэхтээх кэпсэтиибитин саҕалыахха бүгүҥҥү түһүлгэҕэ оҕолорбут кэлэн олороллор. Кинилэр көрөргө курдук түөстэригэр бэлиэр үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс бэлиэлэри анньынан олороллор. Дьэ Сайаана хаҕылыыгын. Ханна уонна хаһан хайдах туттарбыккын? Бастакы значокпун Дьокуускай куоракка туттарбыппыт. Иккиспитин Владимир куоракка сборнай Саха эрэ командата буолан түөрт кыыс, түөрт уол буолан туттарбыппыт. Ханнык оскуола үөрэнэҕиний бэйэҕин билиһиннэр уонна ханнык көрүҥнэри туттарбыккытый? Бэйэм Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. ГТО-ҕа биһи сүүрүүнү, 2 километры, ытыыны, харбааһыны, уһуну ыстаныыны, отжиманияны, гибкаһы уонна мээчиги бараҕааһыны туттарбыппыт. Уонна барытын кыһыл көмүскэ туттаран бу кыһыл көмүс медаллаах олоробут. Эҕэрдэлиибин Сайын эйигин. Итинник ситиһиэйэхэ өссө даҕаны кэлэ турдун. Онтон Алеша? Мин эмиэ Баскы Дьокуускай куоракка туттарбытым. Оттон Золотой значокпун Россия сборнайын команд Дьокуускай хамаандатыгар кыттаммын золотаа туттаран олоробун. Эҕэрдэлиибин эйигин эмиэ Леша. Ситиһиэ эмиэ кэлэ турдун эйиэхэ билигин даҕаны оскуола үөрэнэ сылдьар буоллаан дии. Ити курдук оҕолор санааларын иһиттибит. Кинилэр бу бүгүн кэлэн биһиэхэ үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс ити баарына итини харбыккыт кыһыл көмүс бэлиэни Россия эрэ спордун министиэристибэтэ иҥэрэр. Михаил Спартакович, инньэ туга этиэххиний? Холор учууталтан тутулуктаах да бу? Учууталтан эрэ буолбатах, төрөппүттэн, оҕоттон бэйэтиттэн тутулуктаах. Ити этэргэ дылы добровольнай диэн. Ону буоллаҕына биһи оҕолору стимулируйдуурбут диэн урокка нормативтары туттан маннык холунан көрөллөр. Онтон үчүгэйдик туттардахтарына биһи уже күрэхтэһиилэринэн, фестивалларынан барабыт. Василий Иванович, эн бу үлэни оскуола үөрэнээччилэригэр сүрүннүүгүн дьити ыйытыкка оҕолор билбэппит дииллэрин туох дии санаатыҥ? Тэн этимааҕын этин аһарбытын биир оҕонон кыайан баһарбаппыт диэн. Биһигиттэн үөрэх министиэристибэтэ былырыыҥҥы 2015 сылга кулун тутартан бу внедрение ГТО диэн отделение аһаммыт үс киһилээх пока били үлэлии олоробут. Онуттан былырыыҥҥы сыл үөрэх дьылыгар декада акция ыытан турабыт. Бу быйылгы сылга тохсунньу уон алтатыттан отутугар дылы Саха сирин үрдүнэн эмиэ мы готовы ГТО диэн акция ыытан оҕолору регистрацияҕа уникальный идентификационный номер ылалларыгар именно хас биирдии оскуола директора комиссия тэрийэн оҕолорго көмөлөһөрүн ситиһэ сатыыбыт. Бүгүҥҥү туругунан 13 улуус отчуотуттан 19 тыһыынча тахха оҕо регистрацияланна. Оттон физкультура учууталыгар ирдэбил турбат холобура бу ГТО нуормата диэн баар маннык көрүҥнэрдээх диэн мин санаабар хас биирдии оскуола үөрэнээччитэ билиэн сөп буолаа. Холобура билэн турар сайтка регистрацияланааһын диэн ол туһа туспа буоллаа дии. Конечно, это билиэн наада. Онон оттон былырыыҥҥы ол декадабытыгар биһиги төрөппүттэри кытта үлэ уонна туох истиэндэ агитационнай улуус аайы, оскуола аайы баар буолуохтаах кимиттэн эмиэ рекомендательный ыытан турабыт. Ото Константин Семенович, Дьокуускай куорат биллэн турар билиҥҥи кэмники кэмнэргэ уопсайынан биһиги киин куораппытыгар Азия оҕолоро норуоттар иккилэринээҕи оонньуу ыытыллар да буолан, условия бары өттүнэн тэриллэн турар. Мин санаабар, биһиги Дьокуускайга ханна баҕарар тиийэн бириэмэлээх эрэ буоллуҥ даҕаны, иллэҥ кэмнээх буоллуҥ даҕаны спордунан, физкультуранан дьарыктаныаххын сөп буолла дии. Ити хайысхаҕа ГТО-ну туттарыы хайысхатыгар туох үлэ ыытыллар? Дьокуускай куоракка ГТО туттарыытыгар бу саҥа дьыккайттан Дьокуускай куорат главатын распоряжение дьаһала тахсыбыта. Онно бу ГТО-ну тутуутун тэрийэргэ комиссия тэриллэн билин үлэлииһидэр. Бу быйылгы тахсыбыта диэн улахан дьоҥҥо ГТО туттарыта бу уһэттэ алтан туох буолар хайаан туттар булгуччулаах курдук оскуола оҕолоро былырыыҥҥыттан аҕалаабыттар. Онтон билигин ол иһин бу тохсунньу ыйтан биһиэхэ управление иһинэн спорт управлениетын иһинэн биир специалиһи тутан бу ГТО диэн тутан үлэлэтэн эрэбит. Уонна главное билигин ити этэн аһарбыттарын курдук улахан мэһэ бу регистрацияҕа. Биһи былырыын оскуола оҕолоро уонна туохха үлэһиттэргэ даҕаны тута сылдьыбыппыт. Онтуппут буоллар регистрациялара суох буолан бу үлэ биллибэккэ хаалар. Онон билигин главный задачабыт тренердэргэ, детскай спортивнай школага даҕаны уонна учууталларга бу метод объединения мунньах ыыппыппыт. Задача били регистрацияны барыы, онтон дьэ туттаран бардахпына үлэбит түмүгэ тахсыахтаах. Ону бу регистрация барар арыы кирэгэ сорох персональные данные диэннэр били сорох туохтар арыы. Мэһэйдээх курдук көрөллөр. Дигинэн бу туох куттала суох. Оҕо доруобай буолуон наада, хамсыан наада. Ол инниттэн тэриллибит. Ити туһунан өссө Сергей Александрович Александрович билин кэпсиэҕэ диэханыбын. Республикаҕа бүлэни хүрүннүүгүн дьэ уонна күн бүгүн төһө киһи туттарда? Ити киһинэн бүгүн бүгүн күннээххэ бу 14 сылтан үлэбит саҕаламмыт буоллаҕына билигин бу бу ГТО норматива киирбитэ киирэн бу бүтүн Россия үрдүнэн киирэн турара үһүс этаба хаҕаланна. Ол түмүгүнэн холобур биһи быһаҕа эрэ хаалбакка бу бу күн быһылларга таһын уопсай бу улуустарбытыгар уонна хас биирдии дьоҥҥо тиэрдэ сатаатыбыт диэн этиэхпитин баҕарабыт. Икки сыл тухары үлэлээн холобур бүттүүн бу республиканы барытын хаптыбыт, улуус аайы киирэми биһи бу комиссия тэринэммит үлэлэстибит. Бу хаҥа нормативтары, бу хаҥа хамсааһыны биһи дьоҥҥо тиэрдиэхтээхпит уонна хас биирдии киһиэхэ биирдиилээн үлэлэһиэхтээхпит диэммит. Билигин билигин этэр булахына холобур хүрүнээн буолбут бу биһи тэрийбит мероприятияларбытыгар холобур 13 тыһыынчаттан тахса киһи кытынна. Онтон улахан киһи тоҕото диэн араарыкка? Бу отон чуолаан этиэхпин баҕарабын бу билиҥҥи билигин бу ааспыт сылларга холобур бастакы сылга 15 сылга холобур оҕолорго диэн этэ. 16 сылга улаҕана оҕолор оҕолор уонна студеннар оскуола оҕолор уонна студеннар диэн. Онтон бу билигин 17 сылга уже бүттүүн бары бу нэһилиэнньэ барыта туттарар диэн. Холобур билин этаба кэллэһэ. Билин ол иһин билин бу сылтан хаҕалаан хас биирдии улахан киһи бэйэтэ баҕалаах киһи кэлэн туттарар туга сыла кэллэ. Ол ата биһи билин эксперимент быһыытынан Россия үрдүнэн били бара турабыт. Ол хэтте сыл бүтүү бу бүппүтүн кэнниттэн үһүс этабын ахсаан өссө элбиэҕэ. Ахсаан өссө элбиэн син. Онтон хомойуох иһин оттон холобур бу 13 тыһыынчаттан тахса киһи диир буоллахпына, онно иһигэр киирдэххэ холобур 3 тыһыынча 600 киһи бу кырдьык регистрацияланан бу кинилэр туттарбыт нормативтара бу программаҕа киирэн ааҕыллан холобур итинник туттарбыт диэн ааҕыллан олоро били. Билин реклама бара буолубут ол кэнтэн сиһилии өссө кутуо норматын ханна туттарыахха сөбүй, хайдах туттарыахха сөбүй, доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо хайдах буолуой диэн араас түгэннэргэ тохтоон ааһыахпыт биһи биэриибитин кытары бииргэ буолуҥ. Билигин кылгас реклама тохтобут. Биэрибит салҕанар, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит Юрдоникка тутаҕас 97 телефонунан биитэр аҕыс 914 273 074 нүөмэргэ WhatsApp-ка ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Оттон WhatsApp-ка ыйытыылар киирэн эрэллэр, ону биэрибит бу устатын тухары киирбит ыйытыылары эһиэхэ биэриэҕим. Дьаһалгы Александр Васильевич, ити алта сааһыттан 70 сааһыгар дылы дьон туттарыан сөп. Билигин бу ГТО нормативын туттарааһыҥҥа эмиэ хааччахтаах. Алта хаастан хаҕалаан, сэттэ уонтан, уонна сэттэ уонтан үһэ хаастаах дьоннор баҕалаах дьон бары кыттыахтарын иһин диэн. Ол иһигэр холобур 11 эмиэ кэрчиктээх. Ол аата холобур алтаттан аҕыстарыгар дылы, тоҕустан 11-дэригэр дылы диэн холобур бастакы, иккис, оннук 11 кэрчик баар. Ол аата орто хаастаахтар эмиэ туспа бэйэлэрин группаларыгар диэбит курдук диэн аҕа хаастаахтар эмиэ холобур. Онну курдук уларыйыы киирэр, ол аата эн холобур знакка били туттарар булаххына холобур эн сааһын уларыйдын аайы хим биир туттаран били хөргүтэн иэхтээххин. Онно ол нормативтары бэйэн сааһы сааскынан онтон били туттаран иэхтээххин диэххин. Ити этэн аһардыгыт булгуччулаах диэн. Ити Тиньэ туга этиэххиний холобура бюджет эйгэтин үлэһиттэрэ туттарыахтаахтар дуу, онто холобура үлэһитэ суох олорор киһи кини эмиэ булгуччу туттарыахтаах. Холобура манна дьон уже куттанан эрэр уонна ыйыталлар мин хаан баттааһыным үрдүк, мин туох эрэ диагнозтаахпын, мин эмиэ туттарабын да булгуччу буоллаҕына диэн ыйытыылар киирэн эрэллэр. Билигин холобур оттон итиннэ биир туга диэн холобур доруобуйанан иһин биир хайанар хаачыктанар. Эн холобур туохха бу иһин биир көрдөрүнүөхтээххин эмиэ медицинскэй осмотр бараҕын онно холобур бу оскуола оҕолоругар холобур били сүрүннүүр группаҕа киирэр оҕолор эрэ туттараллар. Холобур ол доруобуйа группата ымыла туттарбат. Холобур кини онно киирэр кыаҕа суох. Оннукка ити били биһи быраабылабыт, биһи балаһыанньабыт, онно хокуон быһыытынан холуур инни хааччахтардаах. Оттон эн тус бэйэҥ санааҕар көрүҥнэрэ төһө ыарахаттар, төһө уустуктар диэхиҥ? Оттон бу нормативтар холобур туохтан уопсай бу бүтүн Россия үрдүнэн тугунан ортоку көрдөрүүнэн ылыллыбыт туохтар буолар. Онон регион-регион атын-атын туохтардаахпыт. Оттон биһи бэйэбит хаха харин ылан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ хүрүннээн холобур месяцтэ ыстанааһын, кылгас бу кылгаска сүүрүү ийэн курдуктар арый маннык тыгырхаттары көрсүөхпүт иһэп. Уһун бу кэнники тугунан ылан көрдөх холобур уһун дистанция уһуҥҥа эмиэ сүүрүү эмиэ биһиэхэ холобур бу алын хаастаах оҕолорго холобур эмиэ ыарахан соҕус тук туттардылар. Осейна тиитон туохтан буолбатах диэхинним холобур оҕо уонна киһи кыаҕыттан буолбатах холобур биһи билигин условия дии холобур били барытыгар стадион хоох холобур диэнни курдук оскуола иһигэр холобур зал иһигэр сүүрэр булаха холобура уон зал иһигэр уон кругу сүүрдэххинэ онтуга иһин биир 100 метр иһинэн эрэ буолан хаалыан син була диэн дьиҥинэн ти эмиэ дьон өйдөөбөтүттэн онно оҕо эмиэ бэлэмэ оҕоттон тутулта. Ону билигин уже билин бу оскуола уонна образование линиятынан үчүгэй өйдөтүүлэ баран эрэр. Барыта оннук киириэхтээх, ити туох барыта программа быһыытынан барыахтаах. Дьэ ким киһи биллэҕинэ бэйэтигин холонон көрдөҕүнэ оттон биир бу результаты үчүгэй булуохтаах. Онуттан биһи республикабыт тыйыс айылҕата эмиэ кыра харгыстары оҥорор буола. Биһиэхэ куруук саас курдук айылҕа турбат буола. Оннук, оннук, ону этиэхпин бара тойох бу Дьокуускай куорат курдук кыдьык элбэх туох тутулунна заллардаахпа гынан баран холобур бүгүҥҥү күннээххэ 100 метрини биһи бу Дохсун спорткомплекс эрэ иһигэр тутар кыахтаахпыт. 100 метрэ сүүрүүнү. Холобур ити эмиэ биһиэхэ бу булгуччу туттарар нормативка киирэр. Ити доруобуйа туһунан эргилиэххэ дьэ Күннэ Николаевна көрөөччүлэртэн үксэ туох ыйытыылар киирэллэр. Мин итинник диагнозтаахпын, хаан баттааһыным үрдүк, уонна ханнык көрүҥнэр өччөҕүнэ мин үлэтэ суох хаалабын дуо диэн курдук ыйытыы баһаам киирдэ. Итиннэ туга этиэххиний? Уопсайынан бу Всероссийский комплекс ГТО киирбит сүрүн биричиинэтэ диэн оҕо доруобуйата мөлтөөбүтүнэн. Ол иһин буллаҕына бастакынан тутарбыттара дошкольнай школа оҕолоро, университетка үөрэнэр оҕолор. Онон биһи уопсайа 2015 сыллаахха олунньу 16 күнүгэр буолан приказ министерства таһарбыппыт. Онно методическое пособие оҥорбуппут. Хайдах оҕолор киириэхтээхтэрин, холобура оҕолор, дошкольники, улахан дьоннор ханна справкалыахтаахтарый, хайдах медосмотр барыахтаахтарый диэн барытын оҥоһуллубута. Ол иһин былаана ити уже үһүс сылбытын үлэлии дьабыт. Инэн ити Александр Васильевич эппитин курдук 13 тыһыынчаттан тахса киһи уопсайа бары медосмотр бардылар. Конун бары иннинэ түөрдүөн барыһын курдук сыйыллыбыттара кыдьыкты эттэххэ, потому что ГТО туттарарга основной группа эрэ, бастакы эрэ группа, то есть абсолютно здоровый киһи буолуохтааххын. Иккис группа буоллаххына, подготовительная группа, ол аата өссө дополнительный медосмотр бараҕын эмиэ. Ол кэнтэ биирдэ киириэххин сөп. Үһүс, төрдүс группаларын уже кыайан киирбэттэр, кыайан туттарбакка. Ол эбэтэр буоллаҕына бүгүн этиэххэ наада доруобуйата үчүгэй киһи эрэ бу маннык нормативы туттарар диэн бигэтик этиэх. Ол эбэтэр буола көрөөччүлэр куттаныы уһуохтаахтар мин дабылыанньалаахпын, хаамматтааһыным үрдүк, онон миигиттэн аны кутуо тутан тутан эрдэхтэрэ диэн долгуйа уһуохтаахтар. Гаврил Гаврильевич дьэ урукку кэмнэри кытары тутан маннык тэҥнии тутан көрөр эбит буоллахха, билиҥҥи көрүҥнэргэ туох уратылар баалларый уонна урукку кэмнэри ханаан ылар буоллахха урут булгуччу буоллаачы? Түөкэһинэн кидиктаны бу оттон аҕа дойдуну көмүскүүр туохтаах онну бэлэмниир кыһылтантан киллэриллибит нормативтар. Ийэ дойдубун көмүскүүргэ бэлэммин диэн. Ол иһин. Онон буоллаҕына чего кыра сааһыттан рукаттан оҕолорго эмиэ будь готов диэн диэн баар этэ. Онон буоллаҕына бу нормативтар, конечно, бастаан киирэллэригэр сүрдээх эмиэ билиҥҥи курдук сүрдээх эмиэ тэрээһиннээхтик сүпсүлгэтик барбыттара. Сүрдээх патриотическа чувствованан элбэхтик дьарыктаммыттара, туттарбыттара. Ну, конечно, ошолорго спортивное сооружениелар индиэн хуохтар буолла. Онон үксүн, конечно, бұл сүүрүү өттүн бүтүннүү сайыҥҥы сааскы өттүгэр, дьэ бұл бириэмэҕэлэргэ. Ну, уонна, конечно, билиҥҥи курдук требование хуота, конечно, ол физкультура учуутала, комиссия курдук оҥостон онно оскуолалары, үлэһиттэри, үлэһит эдэр саастаах үлэһиттэри саастаах да дьоннору онно тутуллар этэ. Уонна, конечно, мен ол бэйэм спортивнай эйгэҕэттэн урожай состав үлэлиһи дип буолан, бу статистическай отчетность кеме бар этэ. Ненан ону ол требуйдур этилер. Ненан чисто бары, конечно, улустарынан бүтүнү ол тутууну, конечно, требуйдан оскуолаларынан, үлэһит коллективтеринэн тутуу барар этепти. Онтон кэнники, конечно, те политика мөттөөн ингынан онтубут сатарыйан ыһыллан хаалла. Онон билиҥҥи бу тахсыбыт балаһыанньа билиҥҥи бу конечно гуту киллэритэ кыдьык наһаа бу үчүгэй. Тойяхына киһи бээтин туругун билиэхтээх. Ханнык хааска, ханнык ступеҥҥэ сылдьаҥҥын эн хаттах туттарыахтааххын бэйэн чувствуйдуохтааххын уонна туттараҥҥын конечно бэйэн доруобуйаҥ көннөрүнүөхтээх. Самое главное онно уонна это бу эдэр ыччакка буолла самое видико кэнни кэмнэргэ оҕо доруобуйата үрдээх сатараата даже армия кыайан барбат буоллар ньыынан була билин бу эдэр ыччаттан ити кыра алта хаастааҕыттан даже билин туттарыы буолан онно барыта истэнимис гынаттан ол төрөппүт онон эмиэ дьарыктаныахтаах туора туруохтаах бу физкультура учуутала кинилэртэ дьарыктанар буолбакка бу төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрин кыдьык даҕаны хибилиҥи политика өһөп түбэһиннэрэн ону дьарыктаныахтаахтар ону бэйэлэр эмиэ туттарыныахтаахтар бу саамай өһөптөөх тоойахына бу билинтинэн сибээстээн массовай спорду өрө тардыыга хаамай улахан дьыала буолуо этэ диэн диэн аныыбыт. Александр Алексеевич, оттон билиҥҥи кэм гутуотарый уратылаах уонна ирдэбил күүскэ оҕус кытаанахтык турар буолла. Дити сайт туһунан анаан кэпсиэххэ эрэ билин биһиги экраҥҥа көрдөрүөхпүт ити хайдах итиннэ регистрацията суох буоллаххына эн төһөнү даҕаны сүүркөт, төһөнү даҕаны ыстан, төһөнү да тардын ол ааҕыллыбат диэн буолла. Оннук. Ата билин бу хаҥа хөргүтүллэн эрэр нормативтар билин электроннай туохха били ну үлэни бата электронный киллэрдилэр. Урут холобур зачетная книжкалаах им буллаххына билин эн личный кабинет диэн арыллар. Холобур бу gto.ru сайтка кирэҥҥин бу бүтүн Россия үрдүнээҕи интернет-портал буолар. Манна хас биирдии Россия олохтооҕо барыта итиннэ регистрацияланар, иннэ киирэр. Уонна бу уникальный идентификационный номер диэн ылар, УИН диэн. Онтука мыла хас биирдии киһиэхэ бу холу налоговойга ННН бар булаҕына ГТО-ҕа холор УИН бар диэн. Ол аата бу Нормативка уонна бу программа киирэ булахына холобур Иванов Иван Иванович диэн билбэт, билбэт. Бу именно бу уйунун нөмеринэн иин булан ылыахха син. Ити туохха диэн этиэххэ били бу сайт иһигэ уонна бу портал иһигэ холобур били туора ботах били информация учуоттааһын эрэ буолбатах. Манна барыта хайдах киһи дьарыктаныахтааҕын, хаста залга сырыттаххына эн бу ситиһии баар буолуохтааҕын, хайдах бэлэмнэниэхтээххин, ханнык көрүҥнэри, тугу хайыахтаҕын бэйэҥ сааскынан көрөн, барытын туох баар бу хас хардыынан эн бу знакка тиийиэхтээххин кытары барытын кэпсээн биэрэр, туох биэрэр буолар бу ну сайт буолар. Аха, ыйытыы бар. Үтүө киэһэннэн ГТО регистрациятыгар ыйытыылаахпын. Мин элбэх оҕолоох ийэ. Хас биирдии оҕобор телефон суох, ону хайдах киллэрэбин? Биир электроннай адреска биир эрэ киһи регистрацияланар, тоҕо оскуола бэйэтин үөрэнээччилэрин бииргэ киллэрбэттэр, эппиэттиэхтэрэ диэн эрэнэбин, махтал диэбит. Итиннэ оттон хас биирдии холобур иһин биир киһи холобур бэйэтэ регистрацияланыахтаах. Онно хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр же эмиэ электронный бу электронный почтаҕар итинтикэн холобур закрепляйсыҥ. Онно онно бигэргэтиллэр. Эн данныйын барытын холу электронный почтан через көрөн киириэхтээххин, кини паролун туһаныахтааххын. Онон бэйэн били тон туох курдук били харыстанар была дии защита бар буолуохтаах. Онтон бу кыдьык элбэх оҕолоох дьоҥҥо холобур Тэтиннэ туох чекаһаби били кыдьык оскуола эмиэ көмөлөһөр дии көмөлөһөр. Кини өттүнэн бу билин Василий Иванович эппитин курдук акциялар ааһаллар, били оскуола учууталларын, было холобур директор, директордар, классный руководителлэр Хин биир холобур ити үлэни оҥоро сылдьаллар. Ол таһынан холобур төрөппүт үлэ эмиэ туга эмиэ киириэхтээх, оттон үлэ үлэтэ дии. Оттон бэйэтэ баҕаран туран холобур оҕолорун регистрациялыахтаах дии саныыбын. Ити ылла холобур хас биирдии холобур хитиһии иһин биир оҕо бэйэтигэр кэлэр. Холобур ол кини туттарбыта учуутал знак ылбат. Сөп. Маннаттан көрөөччүлэртэн регистрация чааһыгар ыйытыылар бааллар үнүтү хин сөптөөх хоруйуллугут буолуо дии саныыбын уонна оттон туох диэбиттэр. Биһиги запись көрөлүү олороҕут буолбат дуо диэн көрөөччүбүт суруйар биһиги аһаҕас эфир көрөлүүбүт эрийэн кэлиэххитин сөп уонна ватсаптыаххытын сөп. Билигин реклама. Биэриибит салҕанар. Бүгүн студияҕа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет араас факультеттарыттан, институттарыттан итиэннэ Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж физкультураҕа халаатын устудьуоннара кэлэн олороллор. Көрөргө курдук кинилэр баарын илиилэрин уунан көрдөрбүттэрэ үгүс элбэх устудьуон билиҥҥи кэмҥэ бу ГТО нуорматын туттара сылдьар. Бүгүн студияҕа дьэ Александр Викторович, аныгы кэм студеннарыгар бу төһө көдьүүстээх тиэханыгын уонна эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолара таһынан тугу биэрэр? Үтүөкээнэ бу билиһиннэрдэх 2015 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка Институт физической культуры и спорта иһигэр республикатааҕы киин ГТО республиканский центр тэриллибитэ. Вот 2016 сылга быйыл ааспыт сылга бу, например, бу выпускниктар үөрэххэ киирэллэр туттаралларыгар ити хаамай тоҕостоох этэ. Тоҕо диэтэргин бары билэргэ курдук золотой знакка дополнительный к балл игиэтэ. Именно үөрэххэ үрдүк үөрэххэ киирэллэригэр. Вот. Быйыл 2016 тугунан түмүгүнэн 25 оҕо золотой знагына. Да, это уже үөрэххэ киирбит оҕолор бюджетный местаҕа. Уонна 122 оҕо серебро. Ол биир балл хотугулиҥы. Оны биири тоһоостоотоххуна бу, например, Россия үрдүнэн именно золотой эрэ знакка дополнительный балл биэрбиттэрэ. Бу бу Россия үрдүнэн Хотугулиҥ федеральный университекка Евгения Саевна Михайлова көмөтүнэн бу серебро знакка биир балл эппитэ. Ону бу, например, ол онтон уже алтуончата бюджетный местаҕа. Ол сүүс алта. Холобура, туох туоһулуур докумуон баар буолуохтааҕый? Ити бэлиэ диэн эттибит үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс уонна боруонса буоллаҕа дии. Олон тутугар туох докумуону холобура үөрэххэ туттарса кэлбит оҕо бу бэлиэтин кимтэн баар улассан кэтиэххин сөп буолар этэргэ диир. Бэлиэтин туттарбыт центрыгар ылыахтаах. Или онтугута успейдан кэбитэх сайтан туохтан приказ тахбыт. Ол прикаһын ксерокопиялаан управление массовый вид спорта онно диэн утверждателтэн печаттетан аҕалан көрдөрөр. Бу 2017 сылга апрельга быйыл СУФУга эмиэ пока дополнительный 2 балл диэн уонна 1 балл. Но мен ханыахпар түспэтэ болу баар дөссө биллиэн сөп дополнительный балл. Ол иһин бу бу 2000 бу бу нам Горнай Жатай туохха барыахтаахпыт дөссө бу март ыйга. Онно именно выпускниктарга, онно населениеҕа биһ Аха. Ол эбэтэр бу бэлиэлэри студеннар кэтэн олорор буоллахтара дии билигин. Оннуттан туох диэххэ хас биирдии доруобай студент оттон үөрэнэ киирэр буолла билиҥҥи туругунан. Ону ти доруобуйаларын таһымын көрөн баран хас биирдии студент туттарар. Бу 2016 сылга, бу ааспыт сылга биһи первый этап туттабыппыт, туттабыттара студеннар. Где-то тыһынча кудуоҕа. Именно основной группа диэн. Ол ата основной группа доруобай оҕолор туттарбыттара. Чаһы курдук доруобуйалаах оҕо. Чаһы курдук, уже медицин киирэл үөрэххэ киирэллэрин хаҕана ровно медицинское обследование уже баран бу туттарахтаах эптээх оҕолор диэн. Олор туттарбыттара. Иккис этаптара, например, бу март ыйтан болар. Хайдара өйдөбүл бар бу физкультура уонна спорт институтугар эрэ үөрэнэр устудьуоннар эт-хаан өттүнэн сайдыылаахтар диэн кэлиҥҥи кэмнэргэ туох сыанабылы биэриэҥ Холобура, билиҥҥи кэмҥэ механавар хас биирдии студент спордунан дьарыктанар буолла. Да, билигин оттон, например, спорт уже мода буолла. Мода буолла, ГТО эмиэ диэххэ. Например, бу Москваҕа именно российский студенческий отряд диэн бар, билигин юбилейдары сылдьар. Ол курдук Всероссийский молодежный проект «Студенты ГТО» диэн бар Москваҕа. Ол эми бэйэтэ оборотун ылан эрэр. Биһи ону кытта соглашение түһэрсиэхтээхпит. Биһиги университеппыт. Ону кытта, например, билигин студеннар уже биһи кинилэри принудительно булбакка, именно бэйэлэрэ баҕаларын туһана. Уже, билигин, например, уже бары интернет нөҥүө, Инстаграм, ВКонтакте барын билэ олороллор. Вот, например, оннук. Сөп. Ити устудьуоҥҥа үөрэххэ киирэригэр көмөлөһөр уонна оттон кинилэр бэлиэ ыларга дьулуһаллар бэйэтин туһугар эмиэ күрэс буолла. Оттон улахан киһи, тэрилтэ үлэһитэ буоллун дуу, биитэр үлэлээбэккэ олорор да киһи буоллун, бу маны ыллаҕына тугу ситиһэр эбит? Билигин бу 17 сылтан бу улахан дьоҥҥо киирдибит. Били улахан дьон туттарар кыахтаннылар. Билигин эксперимент эрэ курдук. Ол түмүгүнэ холу бу былырыыҥҥаттан бу 15 сылтан хаҕалаан элбэх нормативный документ таҕыста. Медицинскэй рекомендациялар бааллар. Ол онно холобур кинилэр туох дьон этэллэр. Бу хас биирдии туттарбыт киһини холобур бу үлэлиир сирин били тэрилтэтин салайааччыта көрөн били хайыахтаах сыаналыахтаах диэн. Ол сыаналаһаҥа холобур бу манны гынаҕын диэн эмиэ оннук суох. Холобур бу тугунан стимулируйдуура холобур сыанабыл биэрэрэ холобур халайааччыттан тутулуктаах диэн. Онон булана спорду өйүүр халайааччы этэргэ диэри бу үлэһиттэрим чэгиэн чэбдик буоллуннар диир халайааччы эмиэ бэйэтэ тугара токкуйданыан сөп. Оннук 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 диэн холобур ис хоһоонноох туохтар бааллар. Күндэ Николаевна, дьэ үгүс элбэх көрөөччүттэн ыйытыылар киирэллэр. Ол гынан баран туох диэн баар. Доруобуйабар хааччахтаахпын, үһүс группалаах инбэлииппин диэбит. Ол гынан баран үлэлиибин, 50 саастаахпын, кэрэҥарбын диэбит. Мин гутуо туттарыахпын сөп дуо диэбит. Ити, ити группаҕа киирэликпит. Ити Александр Васильевич эппитин курдук биһи билин только основной группаны, оны подготовительная эрэ кытта үлэлиибит. Ол эбэтэр өссө инникитин баҕар баар буолуон сөп. Инникитин баҕар баар буолуон сөп. Итиннэ этэр буоллахха туох бу быйылгыттан 2017 сылтан били адаптивно виды холобур инвалидтар уонна били с ограниченной с ограниченной возможностью холобур дьоҥҥо эмиэ холобур нормативтары оҥорон хаалан эрэллэр. Это эмиэ Россия спорта министерствотын иһинэн хылы отдел бар, ол олор үлэлии дьылар, онон биһи буллаҕына саха хэрэ бу хылтан били экспериментальная площадка быһыытынан үлэлиирбитигэр бэлэммит диэн холобур тоҕо орук ыппыппыт. Онон холобур биһи бу хылтан ити эмиэ тугул Баар киириэ диэн Итинник били хааччахтаах дьоннор туохтарын доруобуйанан хаачыстаах дьоннорго эмиэ нормативтар бар булуктарын иһин Сөп. Көрөөччүбүт кытта үтүө киэһэнэн. Оо, дорабо. Дорабо. Оо, Якутскайтан Захар Калдесин ыытабын. Бу бу передачаҕа этэргиттэн холобура арий доруобуйаларын мөттөөх иин оҕолорго гутуа нуорматын туттарыы хайдара кинэ туттарбаттарын көҥүл курдук итэҕэтти. Ону буллартан бу гутуа ну туттарааһын хаата дьонсо киһи доруобуйатын көннөрүнэ үчүгэйгэ талаһыы, доруобай буолуу диэн мин. Онон Төһө да доруобуйанан мөлтөх буолбут дьоннорго мөлтөх буоллахтарын иһин кинилэргэ эмиэ бириэмэ биэрэн, хайда эрэ бу кутун уорбатын туттара сатыылларын условиены оҥорор мин санаабар наада этэ. Оччоҕуна ииттэн бэртэх сытарбыт этибит дии. Уонна өссө биир маннык боппуруостаахпын. Бу гуту нуормата барыта доруобуйа иһин буоллаа дии. Син биир хайда эрэ бэйэ тардыналларын иһин курдук, киһи доруобуйалаах үчүгэй буолалларын курдук. Ол иһин мин санаабар бастаан аһылыгы көрүнүөххэ наада этэ. Ону киһи төһө 75% ыарыыны киһи аһылыктан ылар. Ону тупсарабыт буолар дьэ бу маннык ыадьа буолуо этибит, здоровый буолуо этибит. Не хайдах киһи Өрө чутен мактанабыт. Ити бастакы этии курдук буолла. Холобура, эһиги бүгүн пропагандалыы олороҕут бары доруобуйа эрэ киһи туттарыахтаах диэн, оттон оччоҕуна мөлтөх доруобуйалаах киһи хайдах буолар диэн, дьиҥэр бу доруобуйаны тупсарар туһугар ГТО туттарыллар буоллаҕа диэн. Дьитиннэ туга диэххит? Ити вопрос биэрдэ. Онуттан билигин оскуола аайы эксперт группалар бааллар. Оҕолор эмиэ үлэлии олороллор. Ол ата оҕо бэйэтин доруобуйата үчүгэй буоллаҕына ГТО-ну туттарбытынан барар. бэйэтин ступенигэр, онтон арый мөлтөх буоллаҕына, онно дьэ учууталлар, физкультура учууталлара, тренердэрэ дьэ онно үлэлэһиэхтээхтэр. Биллэн турар, оттон икки ыйытыы туспа бэйэтэ биэрии темата миһан бар аһылык туһунан биһиги иһин бу саха телевидениетын нөҥүө кэпсиибит. Билиҥҥи кэмҥэ оннуттан дьон сөптөөхтүк аһыырга эмиэ дьулуһа сатыыр буолла. Онно аналлаах эмиэ биэриилэр бааллар. Онон итиэн көрөөччү этиитин биһиги эмиэ болҕомтобутугар ыламмыт биэрии оҥоруохпут дии саныыбыт. Бүгүн биһи студияптар Григорий Григорьевич Мочкин ыалдьыттыыр. Кини Саха Республикатыгар кроссфит федерациятын тэрийэн бу Америкалар көрүҥнэрин биһиги Сахабыт сиригэр аҕалан балай да элбэх киһи дьарыктанар күн бүгүн уонна биир ыйытыылаахпын. ГТО нуорматын туттарыан баҕалаах киһи эн дьарыккар тиийиэн сөп. Биһи дьарыктыыр ким баҕалаах кэлэр. Онун таһынан эмиэ хаста ГТО туттарыам этэ диэн дьоннор анаан-минаан дьарыктана кэлбиттэрэ биһиэхэ. Ону биһи дьарыкпытыгар сылдьаннар кинилэр ГТО нуорматын туттаралларыгар этиһиэхтэрин сөп. Дьарыкпытыгар күннэтэ биһи холоро сүүрүүнү, гимнастиканы, гиирэнэн дьарыктаныыны, имигэс буолууну барытын дьарыктыыбыт дьоннорго ким баҕалаах. Ол иһин хайдах баар формаҕа сылдьар билин киһи кэлэн бэйэтин тупсарыныан сөп. Оччотугар холобура киһи альтернатива буолуон сөп дии. Буолуон сөп. Холобура атын спортунан дьарыктанар дьоннор холор гутуону туттараллара кинилэргэ холоро боростой холобура дии нормативтар спортсменнарга боростой нормативтар. Онтон бу холоро үлэһит киһи ыал ийэтэ аҕата дьиэҕэ олорор киһи холоро бу доруобуйам көннөрүнүөм этэ диэн интэриэһиргээн кэлэн холор бу биһиэхэ бэйэтин курдук дьону кытары тэҥҥэ дьарыктанан уже ГТО нуорматын туттарга сыал курдук туруоран оннук бэйэтин доруобуйатын көннөрүнүөн сөп. Эмиэ төһүү күүс буолуон сөп диэн. Аха. Бүгүн биһи республикабытыгар күн бүгүн мин билэрбинэн Триумф спортивнай бэлэмнэнии киинэ уонна Дохсун спортивнай комплекс итиэннэ арыйа ирдэбилгэ эппиэттиир спорт дьиэлэрэ бааллар дииллэр. Дьэ, Дохсуҥҥа туох үлэ ыытылларый уонна дьон ГТО туттарыам этэ диэн дьарыктана кэлэрд? Дохсуҥҥа холобур ити ГТО нормативын туттарарга условия барыта баар, эппиэттэһэр. Онуттан кыратык Дохсун туһунан этэр буоллахха, Дохсун холобур куорат үрдүнэн хаамай оттон биир закрытый футбольное поле, онно международный стандартка эппиэттиир. Ону таһынан холобур тренажерный да зал баар, кардиозал бар, пулевая стрельба, стрельба из лука, теннис, бильярд барыта бар. Оннуттан информация курдук этэр буллахха холобур дохсун. Күнүн аайы алтаттан, сарсыарда алтаттан киэһэ 11 гыл үлэлиир, күн ахсын биир дөрөбүлэ суох. Төлөбүрэ? Төлөбүрэ улааны холобур үс киһи үс тугунан араараллар оҕолор, студеннар, уонна улахан дьоннор диэн. Оччону студент студенческий билетин илдьэ кэлиэхтээх? Студенческий билетин илдьэ кэлэр, кассаҕа көрдөрөр. Онон специальный холобур мин спортунан утверждайдаммыт пресс-куран бар. Холобур тренажерный залга алтуон соккова инди курдук барататтан. Оннуттан биһиэхэ холобур ити гуту нормативын туттарарга бэлэмнэнэргэ холобур туохтар көмөлөһүөхтэрин сөп инструктордар. Биһиги инструктордар бу барыта үрдүк үөрэхтээх, квалификациялаах дьоннор. Онно хайдах дьарыктаналларын, дары питаниены кытары туруоран план оҥорон биэриэхтэрин сөп. Сөп. Билигин биһиги аны аҕыйах кэминэн реклама барар буоллубут, ол кэнниттэн биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр киириэхпит. Көрөөччүлэртэн үрдээх элбэх ыйытыылар киирэллэр уонна бүгүн этиэххэ наада көрөөччүлэр биһи Саха сирин олохтоохторо бу ГТО нуорматын туттарыахтарын баҕаралларын биллэрэллэр. Онон биһиги эмиэ бүгүн хомойумуоххайыҥ бу кэлэн олорор спорт, физкультура эйгэтин үлэһиттэрэ оҕотуттан хаҕалаан этэргэ диэри оҕонньоругар диэри нормативы туттарар баҕа баар эбит. Онтон реклама кэнниттэн биһиги биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр киириэхпит. Биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит. Бүгүн көрөөччүлэртэн үрдээх элбэх ыйытыылар киирэллэр. Ол курдук биир ыйытыынааҕын иһитинэриэм. Айаал Лазарев бу биһиги киэн туттар тустуукпут ГТО сирэйэ лицо диэн нууччалыы эппиттэр. Буолла диэн кырдьык дуо? Итиннэ туга этиэххитий диэбиттэр. Биһи бу региональный оператор били чэчитинэн ити бу ГТО-ну пропагандалыырга дьоҥҥо дьоҥҥо сэргэҕэ киэҥник тарҕатар били үлэни оҥорор быһыытынан холобур инник ГТО иһирэйдэрэ диэн саҥа проект оҥорбуппут. Онно билиэн биһиэхэ холобур үс киһи киирэн олор киирэн ГТО сирэйэ буолан сылдьар. Ол курдук ити ахтан ааспыт Айаал Лазарев киирэн холобур кини билигин бу чөл олоҕу бу доруобуйаны пропагандалыырга бэлэммин диэн бэйэтин бигэргэтинэн холобур сертификат ылбыта. Ол курдук Ирина Даниленко диэн фитнес били инструктор кыыһа холобур Дальний Востоктааҕы күрэх кыайыылаахтара. Бэйэтэ бу спорду дьарыктыы сылдьар кыыс буолар. Уонна ол таһынан холобур биһи биир эмиэ бүтүн молодежный общественный лидер бу холобур Михаил Гасанбалаев киирэн турар. Бу кини бу Центральный округ куорат киэнин халайааччыта буолар. Онон хас биирдии холобур инник хирэй буолар кыахтаах дьоннор дьоннор холобур били балаһыанньа быһыытынан чөл олохтоох бэйэлэрин спорду пропагандалыыр уонна активнай олоххо активнай дьоннору холобур инникке ылабыт. Сөп. Студеннарга ыйытыылар бааллар. Ону истиэҕиннэрэ көрөөччүбүтүн истиэххэ Үтүө киэһэнэн истэбит саҥаран. Үтүө киэһэнэн. Алло. Раба саҥар. Бу биир ыйыталаахпын. Ити бутону биирдэр туттараллар дуу, эбэтэр сыл аайы дуу? Хайдах? Сөп, махтанабыт. Сааһыттан, холобура, мин 35 сааспын туоллум, атын туохха таһымҥа барааллаҕым дии. Онно иккистээн туттарабын дуу, биитэр хайдаҕый? А, билигин холобур ити кэрчик аайы хаҥаттан туттара. Холобур бастакы 11 оннук кэрчик бар, ступень диэн ааттанар. 11 ступень бар. Ол ол сааскын ааһан холобур хаҥа ступеньҥа таҕыстын эрэ эн бигэргэтэн иһиэхтээххин знакка. Ол гынан баран холобур бу ступеньнэр холобур үстүү, түөттүү сыл маннык туохтаахтар. Ол иһигэр киирэр. Холобур биир. Ол аата эн бастакы сыл бронзаҕа туттарып улахана кэлэр сыл холобур өссө үрдэтэн иһиэххин син. Холобур бастаан холобур бронза, үрүҥ көмүс, онтон үһүс сылгар холобур золотойга тиийиэххин син. Ол аата хаһан баҕар бу туоххун үрдэтэн иһиэххин син. Знак Россияттан кэлэр буолар. Холобур көрөөччү ыйыппыт Биһиги тыа оскуолатын үөрэнээччилэрэ туттарбыттара эрээри кинилэргэ бэлиэ кэлбэтэҕэ, онтон куорат оҕолорун көрдөххө тикэтэн олороллор диэбит. Били бу холобур бу сыл түмүгүнэн холобур тыһыынча биһэн оҕо знака туттарда. Ол аата ол бу куорат эрэ оҕолоро буотах, холобур бу бүтүн республика үрдүнэн улуус аайы холобур туттар баран комиссия үлэлээн туттарбыт оҕолор бары эмиэ знак ыллылар. Ким холобур эппиэттэспит оҕолор бары ыллылар. Холобур 200 холобур 75 кыһыл көмүс знагы ылла, холобур 515 оҕо үрүҥ көмүс ылла уонна хаалбыта холобур бронзовый знагы ылан олорор билиэн. Студеннар ыйытыылаахтар кинилэртэн ыйытыы истиэххэ эрэ. Үтүө биһи былаана ыйытыы маннык буолар. Холобура мин ГТО туттардым диэ. Онон ГТО туттаран баран значокпун ыллым. Онно ол значокпун ылан бараммын холобура Пока билим просто ол идер эрдэбин дьэ. Ону ол холобура онкуй маннык туһалаах туһаҕа таһаарар гына холобура любой спортивный комплекска да буоллун, ити чолбоҥҥо да буоллун, онтукабын көрдөрдүм, оччону скидка иин диэбит курдук. Холобура Туймаада бардым, онтукабын көрдөрдүм, онно эмиэ скидка иин диэбит. Оччо оннук киһи элбиэ буолла диэхинибит, ону оннук олоххо киирэ этэ доо диэн итихтым арам. Это тиме еще еще этии буолла. Ол гынан баран холобур этиэххэ наада бу студеннарга холобур бу знак бу көмүс знак холобур кини стипендията үрдүгэр эмиэ хуоталаах буолар. Ол это били повышенная стипендия диэби курдук эмиэ барыахтарын син. Аха. Ити студент итиитин кырдьык киһи үөрэтэн көрөн сөп Ити эмиэ үөрэтэн көрүөххэ син. Биһиникке билэммит, тойоқ бу бу туох бу хамсааһын холу хаҥа хамсааһын. Биһи онник үчүгэй этиилэри барылтын холобур учуоттуубут, ылабыт, оннуттан үлэлиэхпит. Өссө биир ыйытыы бар. Мин ыйытыым диэн маннык. Мин үөрэхпэр киирэрбэр бу үрүҥ көмүһүм биир баал эппитэ. Онтон кэлиҥҥи бириэмэҕэ өссө баалы элбиэ дуо диэн ыйытааргынабын. Быйылгы сылга былырын вот экспериментальный это, например, эти мааны дөссө биирдэтин түһэрбитим. Серебро именно бу саха иһигэр биир баал эппитэ. А так Россияҕа үрдүк үрэхтэри, орто үрэхтэри барытыгар именно золотой эрэ билиммиттэрэ. Бу хотугу линиyaga. Это ити баал эбэһэне хас бидди үөрэх кыһата бээтин туга били туохту быһар баалы. Ханнара холобур Кавказ регионнара холобур барыта 10 баал берен олороллор холобур ди. Бүтүннэ холобур 10 баалга дылы диэн. Холобур онно кинилэр уонну барытын берен олороллор. Холобур холобур университет холобур это Александр Викторович эппитин курдук кэрчиктээх. Көрөөччүлэртэн үрдээх элбэх ыйытыы киирэр, оттон туох диэн. Тыа оскуолалара үөрэнээччитэ ханна кимҥэ баран гутуо туттарар диэн ити баарын биэри хаҕалын дьиҥэр эппитиҥ хамыыһыйа тэриллибит буолуохтаах да нэһилиэккэ улууска. Билин холобур. ГТО кииннэрэ диэннэр тэриллэн эрэллэр. Билин 11 улууска ол киин тэриллэн үлэлии сылдьар. Олор олор бэйэлэрэ миэстэлэригэр тутар кыахтаахтар. Ол таһынан биһи ити кииннэр тэриллэллэр бу улуус баһылыгын тугунан распоряжениеттан диэххэ күнү аҕанан. Ол курдук билигин хаалбыт улуустары кытары оннук үлэ бара турар. Бу үөрэх чэрчитинэн уонна спорт министерствотын чэрчитинэн менник бииргэ хомоҕолоон үлэлиир Ол таһан этиэххэ наада бу республиканскай центрдэр диэн тэриллибиттэрэ. Кинилэр бэйэлэрэ туспа били улустарынан бөлөҕүнэн хайытан үлэлиир дьыллар. Онон хас биирдии улууһу барытын иһин биир ылан олоробут. Онно холобур вопростар баар буоллахтарына биһиэхэ да тахсан ыйыталаһыахха тэсин бу биһи была кыайы биһэн сылан спорт дыбарыһыгар барбыт. Онно онно кэтэһэбит. Туох диэбиттэр? Оҕо-оҕо хас попытка бэриллэрий диэбиттэр, онтон ол кэннэ аны оҕом переживание бөҕө буолар диэбит. Олора кыайан туттарбата бүгүн. Онтон хаһан кэлиэн сөбүй иккистээн? Биитэр киниэхэ бүттэ дуу? Ону баллаттан үс ый буола-буола выгрузка буолар. Программаттан дьэ. Хаҥаттан. Ол үс ый буола-буола туттаран сөп. Аны туттарара буоллаҕына именно официальнай мероприятие буолуон наада. Торжественное диэбит курдук буолара. Уонна ити бастакы ыйытыыга эппиэттэтэххэ биһи билигин министерство иһинэн центр тестирование буола сылдьабыт, уже докумуоммутун оҥорон бэлэмнээн биэрэбит. Ол иһин буолла биһи центрбыт первэйтэн бэһис ступеҥҥа дылы оҕолорго дьэ көмөлөһүөхтээх уонна тутуохтаах. Оны ити Александр Васильевич эппитин курдук билигин центрдар бааллар, муниципальнай уонна республиканскай. Олорго туттарыахтарын сөп, эбэтэр буоллаҕына бэйэлэрэ центрдара суох буоллаҕына улуус иһигэр кииннээн тутабыт диэтэхтэринэ биһиги таххабыт. Өссө биир ыйытыы баар. Холобура, биһи нэһилиэкпитигэр интернет диэн олох суох, ону хайдах регистрацияланарный атын ньыма баар дуо диэбиттэр. Атын билин ари хургутук худургутук туохчан били телефоҥҥа холобур мобильное приложениелар диэн баалар. Оннук бу бу gto.ru сайт линиятынан эмиэ оннук приложение оҥоһуллан турар. Ол аата телефонунан киирэн хайдах баар регистрацияланыаххын бэйэн нормативтарын көрүөххүн. Оттон холобура Дьокуускай куоракка киирэн эһи кииҥҥитигэр кэлэн ким эрэ көмөлөһүннэрэн регистрацияланыан сөп дии. Биһи оннук үлэни эмиэ оҥоробут. Хас биирдии кэлбит холобур көмөлөннө иһин биэр оҥоробут. Методическай да буоллун, туох да били практическай да буоллун. Бары өттүнэн регистрациялаан да биэриэхпитин, регистрациялыаналларыгар көмөлөһүөхпүтүн син. Онон оннук Ити вопроска эбэн эттэххэ маннык биһиги түүн регистрацияланыахпын наада. Москван күнүс үлэлиир буолла. Иннигэнэн ол иһин биһи бүтүн оҕолор усталларга эрэй да буолар эбит. Усталларга директордарга именно комиссия тэрийэҥҥит оҕолорго көмөлөһүн диэммит уже сурук ыытан турабыт. Оччоҕуна ол сайтпыт Москва эрэ бириэмэтинэн ылар. Оччоҕуна биһи түүн 12 кэнниттэн хаҕалаан регистрацияланыахтаах. Онно диэн буотах. Күнү били бүттүн күнү быһа үлэлиир. Сайын туох хааччаҕа суох. Ол гынан баран уйыыным түүн кэлэр. Ити холобур киирдин даҕаны эйиэхэ бу бас киирэн холу бэйэн личный кабинекка нарыйдын даҕаны хараазы кэлэр. Туохтан уустуга суох. Холобур хас биирдии киһи этэллэр то Россия бүтүн тугунан били туох оҥорбут анализ оҥорбут. Онно холобур ханнык да били Россия точкатыгар холобур төһө да ыраах буолан туох буолан холобур хас биирдии киһи оҕо да буоллар социальнай сетька регистрациялаах. Аха көрөччүбүт эрийэр ыйытыы бар аха быстан хаалла. Туох диэн ыйыталлар? Хаһан чугаһаамай чугас тутааһын билигин хаһан буолуой диэн. Оттон билигин 6-7 бу бу ый олунньу 6-7 чыгылаларыгар бастакы бу бэлэмнээх дьоҥҥо диэн анааммыт улахан дьоҥҥо бу оскуола оскуола үлэһиттэригэр учууталларыгар физкультура учууталларыгар тренердэргэ бу оҕо били ДСШ үлэһиттэригэр диэн бу оҕону бэлэмниир дьоннор бары тренердэр учууталлар ыры тутаар дьыбыт Михаил Спартакович онно бараҕын Оннуктан биһи комиссия тэрийэммит эмиэ учууталларбытын, үлэһиттэрбитин барыларын регистрациялаатыбыт, уйун ыллыбыт. Онно бу 6-7 чыһылаҕа холонон көрө көрөргө бараары сылдьабыт. Уонна буоллаҕына бэйэбитигэр бэлэмнэнии үлэтэ нэдиэлэ курдук барда. Биэримит түмүктэнэрэ чугаһаата. Бүгүн бу көрөргө курдук элбэх студент кэнники бу кэмнэргэ эппитим курдук спорт мода буолла диэтигит. Онон дьэ Кыһыл көмүс бэлиэлээх студент санаатын истиэхпитин баҕарабыт. Биэрэбит түмүктэрэ чугаһаата. Аҕыйах тылынан. Үтүө күнүнэн. Онтон баҕа санаабын тиэмэтэ бары спорду сэргээн, спорт онтон хайысхатын батыһыҥ, бары маннык тэтимнээхтик оттон чөл олоҕу батыһан, гутуон урбатын этэҥҥэ туттаран мин санаабар буоллаҕына туохпут буолбут. Бу биһиги туохпут эбээһинэспит курдук. Сөп. Бүгүн биһиги бу ГТО ииспэрин барытын ырыттыбыт дии санаатыбыт. Оттон көрөөччүлэр эһиги сэҥээрбит, сэргээбит буолуохтааххыт. Оттон чөл олохтоох буолуохха, чэгиэн чэбдик буоларга дьулуһуохха, көрсүөххэ диэри.